5 yaşında kızım 15 günden beri balgamlı öksürük şikayetine sahip demiş Celile Hanım. Balgamlı öksürük sinüsiti düşündürüyor. Burada da tabii ki bakteriyel bir enfeksiyon anlamı taşıyor balgam. Yani salgıya, burun akıntısına ya da geniz akıntısına o sarı yeşil kıvamlı rengini veren şey bakterilerdir. Bakteriyel bir enfeksiyondur bu. Pürülen bir akıntı ifade etmektedir. Antibiyotik tedavisi alması gerekecek büyük ihtimalle.